Fabio, tu sais, Roberto, c'est quelqu'un que j'adore parce que je l'ai connu vraiment au début de ma carrière. Puis j'ai des très beaux souvenirs. Je me rappelle, j'allais chez lui parce qu'il m'a traduit ma chanson Star en italien. Oui. Ça a été mon professeur. Chante un petit peu. Elle a chanté en italien, d'ailleurs. On est rentré en studio. Je sais pas si je le refais, je sais pas si j'ai changé mon accent, mais le début, je pense, c'était « A 15 anni da sola casa mia ». C'est parfait, c'est parfait. En tout cas, depuis ce temps-là. Ah oui, c'est vrai. Et vous faites des adaptations comme ça, de la traduction, un peu? Ben oui, depuis que je suis arrivé ici au Québec, quand je suis arrivé ici, je suis tombé en amour avec la chanson du Québec. J'ai adapté beaucoup de chansons de Sylvain Lelièvre, de Jacques Michel, à l'époque, oui, de Michel Rivard, etc. Ouais. Entre autres, c'est La vie qui fait partie de votre album? La vie, oui, le Foc en Alaska. Oui, le Foc en Alaska aussi. Et la complète du Foc en Alaska, oui, oui. En italien. Quelle est sur mon album aussi, oui. Puis, depuis que vous êtes arrivé, là, parce que ça fait combien de temps que vous êtes 15 ans, ma chère Martine. 15 ans? 15 ans. Vous n'avez jamais cessé de travailler. Vous avez, bon, vous chantez, vous animez, vous avez écrit des livres. Oui, mais attends, pendant 12 ans et demi, je suis resté dans l'ombre quand même. J'ai travaillé dans les piano-bars. J'ai chanté, j'ai joué dans les piano-bars. Moi, puis... je vous connais depuis toujours. Et puis, à un moment donné, est arrivé Semi-détaché dans une autre chaîne de télévision. Et ça, ça fait que je suis sorti du piano-bar et j'ai commencé à faire de la télévision. Et la cuisine, c'est nouveau? La cuisine de Robert, oui, c'est nouveau, c'est par hasard, c'est un excellent cuisinier. Non, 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 non. J'ai vu une de ses recettes. Non, pas du tout. Oui, c'est vrai, j'ai une de ses recettes. Elle appelait ça le veau à Roberto. Roberto, oui, c'est vrai. Elle fait souvent cette recette. Oui, je l'ai fait, c'est une demande à Scott. Non, mais ça, c'est un prétexte. C'était une émission l'année passée, c'était un prétexte pour amener des amis. Mm-hmm. Et cette année aussi, d'ailleurs, on a une nouvelle émission avec Daniel. Daniel, vous l'avez connu où, en passant? Dans les îles des Caraïbes. Et c'est elle qui m'a amené ici, d'ailleurs. Elle était déjà au Québec, elle. Oui, oui, oui. Elle, depuis longtemps. Et l'amour a fait en sorte que je suis arrivé ici, dans ce pays extraordinaire. Mm-hmm. Il fait beau ici, un peu frais, mais il fait beau. Hein? Septième ciel, on est bien là. Oui. La chanson que vous allez nous chanter, sans elle, Danielle Odérotte doit toujours être heureuse de l'entendre. Ben oui, ça parle d'elle, bien sûr. Ça fait partie de mon album, mais ça parle, enfin, de notre histoire, finalement. Et vous le faites parce qu'il n'est pas là ce soir? Bonne question. Pourquoi pas, oui. Sans elle, Robert Pommé. On vous écoute. Deux ou trois jours ailleurs, en voyage d'affaires. Deux ou trois jours ailleurs, loin d'elle. Comme des milliers d'heures, deux ou trois tours de terre à faire battre mon cœur sans elle. Elle voulait vivre ici, j'ai quitté l'Italie, je n'ai qu'un seul pays, chez elle. Déjà l'avion s'envole, je ferme les paupières, mais ma vie reste au sol près d'elle. Sans elle, sans elle, sans elle, je ne suis plus personne. Sans elle, sans elle, sans elle, sans elle, sans elle, malgré tous mes papiers. Sans elle, sans elle, je suis un étranger dans la ville. Je suis sans elle, sans elle, sans elle, le bonheur m'abandonne. Sans elle, sans elle, sans elle, sans elle, sans elle, malgré tous mes amis. Sans elle, sans elle, je n'ai vie qu'à demi inutile. En jouer, en dormir, sans travail tous les jours, puis la chambre vingtième où le sommeil est court, loin d'elle. Quand on reste la main de la femme qu'on aime, tous les lits sont trop craints, sans elle. Moi qui ai voyagé tant de fois, tant d'années, je ne veux qu'elle entrer. Chez elle,
téléphone quelques mots de je t'aime. Je préfère être en forme, près d'elle. Sans elle, sans elle, sans elle, je ne suis plus personne. Sans elle, sans elle, sans elle, malgré tous mes papiers. Je suis un étranger dans la ville. Je suis un naufragé sur une île. Sans elle, sans elle, sans elle, le bonheur m'abandonne. Sans elle, sans elle, sans elle, malgré tous mes amis. Sans elle.